nas otpuštaš. Suspenduješ i proglašavaš za tehnološki višak. A ti, đubre vjerno, našu krv, znoj i suze pretvaraš u devize, pa trpaš sebi u čep. Dove si ne za prosječkog štapa, sad doćeš u bescenje da nas prodaš, pa opet te pare sebi u džep. No sad si bio direktora, sad hoćeš i gazda da budeš. To je za tebe reforma, to je za tebe reorganizacija. Kome ti to pričaš? A sigurno ne pričam sebi. Dođi da popijemo kafu. A kako kava? Sad, kad sam ga konačno uhvatio, neću ga ispuštati do sudnjega dana. Dušu ću na pamuk da mu vadim. Sve sam video i čuo. Sve znam. Šojiću.